Luego de su primer facelift, con los nuevos GTS, Porsche amplía su paleta de modelos. El coupé fue presentado a la prensa en Sudáfrica, en el circuito de Killarney, y hasta allí fuimos para conducirlo por primera vez y para ser testigos de la fascinación que produce Porsche con cada uno de sus modelos, sobre todo cuando hay que probarlos en un circuito de carreras. Desde el año pasado les presentamos el facelift del nuevo Porsche 911. El 911 ha sido mejorado. Lo mismo podemos decir de los derivados que llegarán posteriormente, claro. Y lo mismo se aplica al auto que tengo detrás mío, el Porsche 911 GTS. El GTS es algo así como la punta del iceberg. Claramente no es tan potente como el GT3, que prácticamente es un auto de carreras, pero incluye muchas de sus propiedades a un precio muy atractivo. Desarrolla hasta 450 caballos de fuerza, cuenta con una nueva generación de motores turbo y se nota claramente cuando uno lo exige. Pero lo mejor que tiene esta nueva versión es su tren de conducción. Esto, junto con la dirección del eje trasero, ha sido reconfigurado y renovado, y ahora es un auto que busca su lugar. Sobre todo, la direccionalidad activa del eje trasero hace al 911 más estable en las curvas rápidas. La tracción sigue estando allí y transfiere toda la energía disponible para que la aceleración sea posible. Cuando uno acelera para salir de la curva, uno tiene una increíble cantidad de tracción. Para muchos de los aficionados más puristas, esto puede ser incluso un problema, porque el auto ya no resbala sobre las ruedas traseras. Algunos dirán que conducir así ya no tiene gracia. Un auto que no coletea como los demás modelos de la competencia tiene la ventaja de que es más rápido. La experiencia ya nos ha enseñado que quien driftea no es rápido. Los tiempos por vuelta muestran claramente que el GTS ha mejorado mucho más en relación a la generación anterior. Esto también puede deberse a las nuevas ruedas Pirelli que vienen de serie para los nuevos 911. Aquí tenemos una curva muy larga a la derecha. El auto ya se comporta de una forma increíblemente estable, lo que también se debe a la dirección de las ruedas traseras. Al girar, lo hacen ligeramente junto con el eje trasero y transmite la sensación de que el auto toma las curvas de una forma mucho más limpia. Otra cosa, el nuevo 911 GTS tiene una novedad técnica a bordo. De esta forma, las maniobras en las curvas rápidas son más precisas y los movimientos de rodaduras y de oscilaciones apenas si se notan. El sistema de frenos también ha mejorado. Porsche sigue apostando por darles un mayor valor y hacerlos aptos para las competiciones. Los clientes de Porsche pueden documentar todo esto porque justo para el lanzamiento del GTS también se presenta la Porsche Track Precision App, que entre otras cosas permite la grabación automática y la visualización detallada de los datos de la conducción en un smartphone. Es increíble la precisión con la que este auto entra y toma las curvas. El auto le da al conductor un auténtico sonido de velocidad y al mismo tiempo transmite una extrema sensación de seguridad. Ahora tenemos una recta larga. Ahora llega la zona de frenada. El auto puede frenar bastante tarde. Esta vez he pisado los frenos muy tarde. Giro ligeramente. El auto acepta los movimientos del volante de inmediato y tiene una estabilidad espectacular en el eje trasero. Es increíble cómo Porsche logra dar con alguna cosa que sirve para mejorar sus autos. El GTS siempre fue un motor de aspirado y los nuevos son motores turbo. Esa es la principal diferencia. Entre las características de los motores turbo está que tienen la ventaja de que tienen un mayor torque desde el principio. Es decir, no necesitan ir a altas revoluciones. El auto aprovecha muy bien su tren de conducción deportivo, que es 20 milímetros más bajo que el de serie. Y luego están también las nuevas ruedas Pirelli, que son más grandes y que hacen del auto un auto más de carrera que antes.
El GTS llena a la perfección el vacío entre el Carrera S y el GT3. Eso significa que por un lado es apto para el uso diario, algo que uno espera de un 911, y por otro tiene un rendimiento que está muy cerca del GT3, y con eso también es atractivo para los clientes que conducen deportivamente en un circuito de carreras, pero que también necesitan un auto para conducirlo todos los días. En el nuevo GTS hemos incluido nuevos valores que simplemente ofrecen emocionalidad pura y que es muy divertido de conducir. Por un lado, por la potencia que desarrolla en comparación con el nuevo Carrera o Carrera S y que lo convierten en fuego puro, incluso cuando luego bajan las revoluciones. Este auto ha sido nuevamente reajustado. El sistema de escape deportivo viene de serie y por otro lado, hemos quitado un poco la insonorización. Eso significa que en la parte trasera se siente siempre un pequeño ruido que hace la conducción más agradable todavía. No solamente hay diferencias técnicas, sino también visuales entre los modelos GTS de la gama 911. Todos los vehículos están basados en la carrocería con tracción integral. El nuevo diseño deportivo de la trompa resalta su carácter deportivo. El spoiler delantero más bajo y un spoiler trasero más alto disminuyen los valores de flotabilidad en el eje delantero y trasero en comparación con los modelos Carrera S. El nuevo turbocargador desarrollado para el motor Boxer de 6 cilindros y 3 litros aumenta la potencia hasta los 450 caballos de fuerza. El motor tiene 30 caballos más que el 911 Carrera S y 20 más que el modelo GTS anterior con motor aspirado. En la parte trasera, los faros más oscuros, las tomas de aire laterales con los bordes pintados de negro y una nueva barra ornamental negra entre ambos faros traseros, y que es algo característico de los modelos con tracción trasera, se encargan de hacer reconocible al GTS. Todas las variantes llegan con una transmisión manual de 7 marchas con la caja de doble embrague. El 911 Carrera 4 GTS Coupé es sin dudas el Sprinter más rápido. Con el PDK y el paquete de Sport Chrono de serie, acelera de 0 a 100 en apenas 3,6 segundos. En todos los modelos GTS, la velocidad máxima supera la marca de los 300 km por hora. El sistema de gestión activa de la suspensión, PASM en inglés, está incluido de serie en todos los modelos GTS. Pero solo los GTS Coupés reciben el tren de conducción deportivo PASM, que baja la carrocería 10 milímetros más. ¿Y ahora? Pues al circuito a dar una vuelta más a bordo del GTS Coupé.